Wala. Bakit? What happened? Gabi na. Nangyari? Bakit? May tao sa baba? May tao? Ha? Oo, hindi ka na pala. Kaya pala hindi makatulog si mama. Good night na. Tabi ka sa akin matulog. Bakit may tao sa baba, baby? Tahulan mo ha. Pagbad ha. Baba na ikaw. Bantay ikaw dyan. Dyan ka? Dyan mo gusto matulog? Okay. Can I sleep well na? Bantay ikaw dyan. Good night. Jesus. Good night. Good night, be. Love you. Good night. Good night. Kiss mama, be. Kiss mama. Good night. Good girl yan eh.